بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتحدث عن المحاضرة الأولى حول ال nervous system. As you know, the nervous system is the most complex organ in the body, and it is formed by a network, مجموعة من 100 million of nerve cells اللي هي neurons, supported by several types of supportive cell اللي هي glial cells. Okay. طبعا عدد ال glial cells أكثر من عدد ال neuron أكثر من 10 مرات. Okay, and the nervous system is devoid from connective tissue، يعني ما بي connective tissue. Okay, the nervous system in general it is formed from central nervous system and the peripheral nervous system. ومثل ما تعرفون ال central nervous system هو منو؟ هو ال brain and the spinal cord، وال peripheral nervous system يتكون من spinal nerve, cranial nerve and the ganglions. Nervous system composed from two types of cells، مثل ما قلنا لكم قبل شويه، هي ال neuron او nerve cell زائد ال glial cell اللي هي ال supportive cell. هسه راح نجي على ال neuron itself، من شنو يتكون او شنو ال function او شنو ال part. Function, as you know, this is the neuron, this is the nerve cell. طبعا هو responsible for receiving information, receiving stimulus from another cell، وبعدين هذا ال stimulus من يجي هنا من ال dendrite راح يروح لل cell body to be processed. يعني هذا ال stimulus من يجي received by the dendrites and will be transmitted to the perikaryon. بال perikaryon يصير بي processing وبعدين ينقل عن طريق ال axon to another cell. Okay، هسه نجي على ال part of nerve cell. اول واحد هو من هي هاي ال cellular processes؟ هي ال dendrite. Most neuron consists of three part، اللي هي ال dendrite وبعد ال perikaryon او ال cell body زائدا ال axon. ال dendrite مثل ما تشوفون انها هي عباره عن cellular processes وتكون branched. This is just to increase the surface area and give the opportunity for the neuron to receive more than one stimulus from other cells. Okay. الثاني هذا ال perikaryon او نسميه ال soma او نسميه cell body, which is the trophic center. The trophic center، شنو يعني trophic center؟ ال trophic center هو المسؤول على ال synthesis، هو المسؤول على البناء بال cell. فلذلك any injury to the perikaryon هو incompatible with the cell، يعني رأسا ال cell تموت. Okay, and it is also receptive to the stimulus، يعني مو بس ال dendrite receive information, the perikaryon also can receive stimulus from another cell. والثالث منه؟ الثالث هو ال axon. هسه عرفنا الاجزاء، هي dendrite، cell body او ال perikaryon، زائدا الثالث منه هو ال axon. ال axon, it is a single process specialized in generating and conducting nerve impulse element to another cell. تجيها ال stimulus منها، تروح لهنا to be processed، وبعدين تنقل by the axon to other cells. بس distal part of the axon، هذا النهاية مالته، مرات يصير بها branching and constitute the terminal arborization. Each branch terminate in the next cell. فاكو dilatation، هذا شو يسمونه؟ ال end bulb او ال bottom. هذا اللي هنا هذا نسميه end bulb او bottom, which interact with other، يصير عنده interaction with other neuron، فيسوي لنا what's called the synapse، او مو nerve، ممكن ويا muscle او ويا gland and so on. Okay، زين، هسه نجي على ال size of the neuron. The size of the neuron and their processes are variable in sizes and shape. ال cell body ممكن spherical، ممكن ovoid، ممكن angular، وال size حجمها ممكن 5 الى 4 micrometer in diameter، وممكن can be seen by the naked eye. هذا regarding the variability in the size of the neuron. Okay، هسه راح نجي على classification of the neurons. How can be classified؟ عندنا يعني generally اكو two classification. اول واحد هو according to the number of dendrite. شوفوا هذا بيش كم process؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6، فهذا يسموه multipolar neuron which have more than two. وواحد من هذا واحد axon والباقيات هي ال dendrite. زين، الثاني هو ال bipolar. هذا bipolar، واحد منا وواحد منا، هذا يسموه ال bipolar neuron. من ال bipolar واحد axon والثاني منه هو ال dendrite. واكو pseudo unipolar. هذا ال pseudo unipolar هو بالحقيقة واحد عنده process وحده، بس هاي ال process وحده صار بها division، وحده صارت dendrite والثانية شنو؟ ال axon. وطبعا هذا السهم يشوفك ال direction of impulse، فهو ال direction هو منا receiving و transmitted لل perikaryon وينقل وين؟ عن طريق ال axon وبعدين ال axon terminal. وهاي مثل قبل شوي قلت لكم عليها terminal buttons او ال end part of the axon. هذا ال classification الاول. ال classification الثاني according to the function، فاكو موتور واكو sensory واكو interneuron. ال motor which control the effector organ اللي هي ال muscles وال organ وال glands. الثاني sensory، هذا شغلته بس reception of sensory input. واكو interneuron. ال interneuron هذا شنو شغله؟ هو establish a connection between the cells، between the neurons، okay، and it is more found in the CNS. هسه راح نجي على ال perikaryon بالتفصيل، cell body او ال perikaryon او ال soma. شوفوا مثل ما تشوفون هنا، اول ما يبدي وين؟ بال ال nucleus. تشوفوا هي spherical او ovoid in shape. داير مدارها شنو؟ اكو nuclear membrane واكو non nuclear pores مثل ما تشوفون هذا هنا. زين، هاي ال chromatin material تكون dispersed pale chromatin material، بس ال nucleolus كلش واضح. طلاب، بالنسبة لل chromatin material، ال chromatin material اذا كانت يجي pale وال nucleolus كلش واضحه، معناه هاي ال cell in general is highly active، وهاي reflect the high synthetic activity of the cell، لان ال chromatin material تكون dispersed متطشره، فتكون ال nucleolus more obvious، فشكلها ovoid، spherical in shape، صايرة بال center، okay. وبعد شكو بال cell body؟ هذا اللي هو ال Nissl body. ال Nissl body هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن rough endoplasmic reticulum زائد ribosomes. Rough endoplasmic and ribosome appear under the light microscope as basophilic granular area called Nissl bodies. هذا ال Nissl bodies طبعا عددها يختلف من neuron الى neuron، يعني يعتمد على ال neuronal type، and they are more abundant وين؟ بال motor neuron، لان motor neuron يحتاج هواي بروتين، فهاي من اكو rough endoplasmic reticulum ribosome يعني it is concerned with the protein synthesis، okay. شنو ال organ الاخر؟ هو هذا ال Golgi complex. هذا هم يكون well developed ب multiple arrays of smooth cisternae، تمام. فلذلك ما دام تشوف Golgi complex وما دام تشوف rough endoplasmic reticulum، فمعناه اكو هواية synthetic activity موجود بهاي ال cell. بعد ايضا ما دام اكو rough endoplasmic Golgi complex، يعني معناه اكو شنو هنا؟ معناه اكو ميتوكوندريا، لازم اكو ميتوكوندريا وتكون scattered in the cytoplasm. بس شو يقول؟ يقول they are abundant especially in the axon terminals، تمام. axon terminal راح ناخذه بعد شويه. واكو هاي ال intermediate filament اللي هي جزء من ال cytoskeleton، okay. The dendrites، هاي هي ال dendrite. هاي هي ال dendrite مثل ما قلنا لكم هو فهنا هذا ايش جاي؟ هنا صاير connection axon من another cell، فهنا صاير synapse، okay. فهي مسالة هذا هنا synapse، هذا axon من another cell مسوي connection هنا. فال dendrite شنو شغلها؟ هي reception from another cell وبعدين transmitted من لل perikaryon to be processed وبعدين ينقل لهنا، okay. طبعا كل ما زاد ال branching زاد ال surface area of the cells، فهذا enable the cell to integrate with high number of neuron، عكس ال axon which هنا طلاب، شوف ال diameter مالت ال dendrite، كل ما يصير بها branch كل ما ال diameter يقل، بس هنا لا، ال diameter مالته شو يكون؟ يكون fixed، okay. طلاب، keep in mind هاي المنطقة اللي هي بداية ال axon، هذا اسمه axon hillock، يكون pyramidal shape، وهاي المنطقة تكون the initial segment of the axon. هاي بس خليها ببالك لان راح نحكي عليها هسه بعد شوية، okay. هسه راح نجي على ال axon. ال axon هو شنو؟ cylindrical process. هو طبعا ال diameter مالته fixed عكس ال dendrite، بس الطول مالته وال diameter ايضا يختلف من neuron الى neuron، okay. زين. هذا ال axon منين جاي؟ مثل قبل شوي قلت لكم، من ال axon hillock اللي هو ال pyramidal، تمام؟ The part of axon اللي هي صاير بين ال axon hillock and the point at which myelination begin called what? The initial segment. هذا قبل شويه حكينا لكم عليه. هذا ال pyramidal shape وهذا ال initial segment of the axon. هاي مهمه طلاب، okay؟ زين، هاي المنطقه هي هاي ال axon بالبدايه بيها several types of ion channels. فانت بس تجيك فكره بان هاي المنطقه بيها هواي ion channels، فمعناها لها علاقه بيش؟ لها علاقه in generating electrical potential و action potential، راسا تعطي منها signal، okay؟ ومرات ده يقول occasionally the axon shortly after its formation from the cell body يعطينا branch اللي هو ال collateral branch، قبل شوي شفتوه، okay؟ زين، هذا ال axoplasm، ال axon surrounded by what? By axoplasm اللي هو plasma membrane. ايش بيه؟ ب mitochondria، ب microtubules، ب neurofilament، وبي cisterna من smooth endoplasm. بس شنو ما بيه؟ ما بيه لا rough endoplasmic reticulum ولا polyribosome. فمعناه شنو؟ معناه شكو شغله موجوده بال axon هي تكون dependent على من؟ على ال cell body، على ال perikaryon. فلذلك احنا سمينا ال perikaryon the traffic center، هو يصنع ويودي ذاك المكان، okay؟ فلذلك ال axon يكون dependent على من؟ على ال perikaryon for its maintenance، okay؟ زين، هسه راح نجي ال molecules شلون راح تنقل بال axon. The macromolecules and organelles that are synthesized in the cell body and transported to the axon by anterograde flow. يعني شنو anterograde؟ يعني رايحه من ال cell body المن؟ لل axon terminal بال anterograde flow. هذا ثلاث انواع. هذا this is according to the speed. اكو slow speed، هذا المن؟ يعني ال molecules وال organelles تنقل من ال cell body لل axon بثلاث سرعه، بس كل سرعه خاصه بمجموعه من ال molecules. ال slow speed المن؟ لل protein وال actin filament. ال intermediate المن؟ Intermediate تنقل الميتوكوندريا، يعني الميتوكوندريا تنقل in intermediate speed. وال fast هذا المن؟ Fast stream transport substance اللي هي موجوده وين؟ In vesicles. زين، هذا من هو؟ هذا ال anterograde. اكو retrograde، يعني بالعكس، من ال axon terminal يرجعها لل perikaryon. هاي المن؟ لل toxins وال viruses. Retrograde flow is in the opposite direction, transport substance taken by the endocytosis، مثل من؟ الفيروس وال toxin. وين تنقلها؟ لل cell body، okay؟ هسه هذا كل الحكي حكينا عليه، حكينا على neurons. هسه راح نحكي على ال other cells اللي هي glial cells. طبعا عندنا different types of glial cells، but هي ال glial cells هي شنو؟ هي ال supportive cell اللي هي موجوده ويا ال neuron. عاده عددها بال nervous system اكثر من ال nerve cell 10 times، 10 مرات. ليش؟ لان هي المسؤوله على protection، هي المسؤوله على supportive function، هي مسؤوله عن providing the ionic، chemical و biological environment for the neuron and provide the neuron with the suitable environment for its function. فهسه راح ناخذ اول وحده، هي ال oligodendrocyte. ال oligodendrocyte طلاب هي مسؤوله عن ال myelination بال CNS، okay؟ مسؤوله عن ال myelination for the CNS. هاي هي ال oligodendrocyte، okay طلاب؟ بها star shape، بها اكثر من process. فدا تشوفون ممكن الوحده تكون participate in myelination for up to 50 neuron، يعني وحده تعطي processes لاكثر من 50 neuron، okay؟ وايضا ال neuron الواحد يصير به myelination من اكثر من oligodendrocyte، okay؟ فال oligodendrocyte وحده participate in myelination for up to 50 neuron، وال neuron الواحد، يعني ال nodes هذا مثلا، مثل كل واحد هذا node وهذا node، يعني هاي القطعه وهاي القطعه، هاي كلها تكون myelinated by different types of oligodendrocyte، okay؟ طبعا ال myelination يبدا بالشهر الرابع بال gestational age. وينتهي سنة بعد الولاده، بس ال thickness مال ال myelin sheath هذا يخلص بال physical maturity، okay؟ هاي هي ال oligodendrocyte، وشوف هاي ال processes شو تسوي لنا ال myelination. هذا هو ال axon وهذا هو ال myelin sheath، okay؟ ال Schwann cell مسؤولة عن ال myelination وين؟ مو بال CNS، بال peripheral nervous system. شغلها والطريقه، ال mechanism for the myelination، تشبه الطريقة مال ال oligodendrocyte نفسها. تخلي ال axon هذا الازرق بالنص، وهاي ال Schwann cell داير مداير وتسوي wrapping، تفتر داير مدايره وتسوي له Schwann cell، okay؟ هذا فد medical application اللي هو ال Guillain-Barré syndrome. Guillain-Barré syndrome هو اول ما يدي flu like illness، بس بعدين يصير paralysis بال human body. فشافوا اكو فد autoimmune antibody راح يضرب منه؟ هذا ال normal nerve، هذا ال axon، وهذا من هو؟ تشوفون layers of myelin. فاكو فد auto antibody شو يسوي؟ يكسر ال myelin sheath، يكسره. فشو يسوي؟ يطلع ال axon، فهذا ال axon will be exposed. فهذا ال nerve او ال axon مجرد صار بي losing for the myelin sheath، this will lose its function، فراسا راح يصير paralysis ويصير sensational loss. هذا اسمه Guillain-Barré syndrome، okay؟ هسه راح نجي على ال astrocyte. هسه احنا قلنا ال glial cells، اخذنا ال oligodendrocyte واخذنا ال Schwann cell، هسه راح ناخذ منه ال astrocyte. ال astrocyte شنو شغلها؟ هي astrocyte من يعني star shaped. شو تسوي؟ It is bind the neuron المن؟ لل capillary and the pia mater. هذا اول واحد، بس نشوفكم اياها. هاي ال astrocyte، هاي بها processes كلش هواي. دا تشوفون bind what؟ bind the neuron، هذا ال neuron المن؟ لل capillary، okay؟ bind the neuron to the capillary and the pia mater. بعد شو تسوي؟ control the ionic biochemical environment of the neuron so they influence the neuronal survival and activity. مثل ما قبل شوي قلت لكم، هي المسؤولة عن توفير ال perfect environment for the action of a neuron. بعد مثل ما شفتوا هنا، ال process بالنهاية تكون expanded هاي، فشو يسموها؟ end feet. هاي المنطقة، ال process النهاية مالتها شو تكون؟ تكون end feet. هاي وين راح تروح؟ will surround the blood vessels، will surround the blood vessels. وبعد هم هنا end feet will surround what؟ will surround the neuron. فلذلك لانه تسوي connection between the blood vessels and the neuron، فلذلك يعتقدون بانه هي responsible for the providing the ionic and biochemical environment. okay، بعد طلاب، من اكو node of Ranvier، هاي المنطقة تكون bared area، يعني منطقة ما مغطاة، ما بها myelin sheath، فلذلك تجي ال astrocyte تغطيها. فال astrocyte also provide a covering لل bare area اللي ما بيها myelin، for example node of Ranvier، okay؟ بعد طلاب، من يصير synapse، يعني connection between neuron and neuron، الحافات المنا والمنا، يعني على اليمين وعلى اليسار، هاي راح يصير بها releasing neurotransmitter. فهاي الحافات المنا ومنا راسا تجي ال astrocyte تسدها على مود ما تخلي ال neurotransmitter تطلع to the outside، okay؟ بعد تسوي لنا layer اسمها glia limitans. glia limitans هسه راح اشوف لكم اياها. هاي طلاب، هذا neuron، هذا neuron، هذا الازرق منو؟ هذا الازرق ال oligodendrocyte. ده تسوي لنا شنو؟ ده تسوي لنا myelin sheath بال central nervous system، okay؟ هاي ال oligodendrocyte، هاي هي ال astrocyte. شوف ده تسوي لنا، سوت هذا blood vessel، فسوت لنا end feet هنا، surround what؟ surround the blood vessels. هاي هنا end feet منا، وهاي هم astrocyte سوت لنا end feet منا. وال end feet الثانية وين؟ surround the neuron. واكو end feet بعد وين تصير؟ هنا جوا ال pia mater. ال pia mater هي layer which surround the brain. فهذا الاحمر من هو؟ هو ال pia mater هذا. فتسوي طبقه جوا، تشوفون وحده بصف الثاني، وحده بصف الثاني، مسوي layer. ها شو اسمها ال layer؟ Glia limitans. هذا من فوق، ومن جوا ايضا، من جوا هم نسوي لنا layer، هم نسويها glia limitans. Okay، هذا one of the functions of the astrocyte. Okay، ال astrocyte شافوا لها علاقه اذا صار damage لل CNS، فال astrocyte يصير بها proliferation to make a cellular scar. Okay، astrocyte can interact with the oligodendrocyte to influence myelin sheath turnover in both normal and abnormal condition. ال astrocyte عندنا نوعين، اكو astrocyte خاصه بال white matter واكو astrocyte خاصه بال gray matter. ال protoplasmic هاي موجوده بال gray matter، وال fibrous astrocyte موجوده وين؟ بال white matter. هذا دا يشوفكم اياها، ودا يشوفكم ال end feet، ودا يشوفكم ال connection، يعني شغلها connection between the blood vessels and the neuron. نفس الشيء هنا، هاي ال fibroblast، ال fibrous astrocyte، نفس الشيء دا تشوفوا هاي ال end feet surrounding what؟ Surrounding the blood vessels. هاي microglia is another type of glial cells. احنا قلنا لكم oligodendrocyte، Schwann cell، ال astrocyte بنوعها. هذا الرابع منه؟ ال microglia. ال microglia هي عباره عن macrophage monocyte. منين جايه؟ من ال bone marrow. شنو شغلها؟ Phagocytosis، وتشتغل also as antigen presenting cells. Okay، فتعتبر هاي one of the cells of mononuclear phagocytic system. هاي جايه من ال bone marrow as a monocyte، as a macrophage. فهذا تشوفوها، هذا هو ال cell body وبها processes. فطلاب، هاي بس تشوف فد foreign body، راسا تسوي له engulfing وتسوي له phagocytosis. Okay، ال microglia. النوع الاخير هو اللي هو ال ependymal cell. ال ependymal cell وين يصير؟ يصير line the cavities of the brain. هذا ال brain اخذنا منه section، طبعا بنص ال brain اكو ventricles، sorry، اكو ventricles. زين، هذا ال ventricles lined by the ependymal cells. هاي ال ependymal cells، هاي الصفراء، it is lined the cavities. طبعا شنو جوا ال ependymal cells؟ اللي هي glia limitans، اللي هي عباره عن ال end feet مال منو؟ مال ال astrocyte. Okay، بس هاي line the cavities بها criteria of fluid transporting activity. فشوف ال apical surface بي cilia، ال basal cytoplasm بي infolding و mitochondria، فإلها علاقه بيش؟ بال fluid transporting activity. وايضا هاي ال ependymal cells participate in cerebrospinal fluid synthesis. Okay، in cerebrospinal fluid synthesis. طلاب، هذا ال figure كلش مهم، هذا هو يختصر لنا الحكي اللي حكيناه كله. هذا section منا من ال brain اخذناه هنا، ويشوفك هذا من فوق، من فوق هو ال pia mater، جوا ال pia mater هذا basement membrane، من جوا هذا فد layer مال end feet مال astrocyte كلها مسويه ومسويه طبقه على مود تحمي ال brain. Okay، هذا blood vessels، ال blood vessels داير ما داير شنو؟ ال end feet، وهاي هي الزرقاء oligodendrocyte، وهاي الصفراء من هي؟ ال microglia. Okay، this is the end of the first lecture. Thank you very much، وان شاء الله نعاود وياكم بالمحاضرة الثانية. Thank you very much.